มาโลต่อแบบรวดเร็วนะฮะใกล้ได้เวลาไปเล่นเกมอื่นแล้วต้องรีบทำเวลาโอเคก็จริงๆมันก็ทำเวลาได้ไม่เยอะหรอกเกมนี้มันก็ต้องมีฟาร์มกันบ้างนะไม่งั้นเราไม่หกEXPติดลบเนี่ยก็ในเมื่อ EXP ติดลบก็ต้องใช้ฝีมือแทนนะฮะเฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเชี่ยหลวงพ่อมันโหดหลวงพ่อมันโหดอุ้ยโอ้โหแม่งแกจะดูดเลือดปิดท้ายเท่าไหร่จะได้เอาเลือดเข้ามาใช้เนี่ยตรงนี้ไม่เคยมาหรออ๋อเคยมาแล้วตรงนี้เคยมาแล้วเดี๋ยวตรงนี้เคยมาแล้วฮะเดี๋ยวเราต้องไปที่โบสถ์โอเคเก็บไปพวกนี้หน่อยนะจะได้เอา EP มาใช้กันเนาะเดี๋ยวนะขันลูกตาดีนะอัพเลือดมาเยอะนะก็เลยพอจะทนได้อยู่ถ้าเลือดน้อยกว่านี้ก็น่าจะตายแล้วล่ะดีนะเราเป็นคนใส่ใจพวกของทีมเลยก็ว่าไม่ได้มอนมันโหดนะเลยต้องเปลี่ยนแปลงวิธีเล่นหน่อยเดี๋ยวบั๊กเสียงก็หายนะฮะมีเสียงพูดแล้วจริงๆมันจะไม่มีเสียงนะแต่เป็นเมื่อวานนะนี่ก็มีเสียงแล้วหายแล้วต้องออกเข้าใหม่อะเกมแม่งบั๊กเยอะเกินบั๊กจนตลกอ่ะบางทีอ่ะน่าจะดูดเลือดมันน่าจะใกล้จบแล้วนะฮะเกมนี้เราก็จะเอาให้จบเลยนะจะได้ไปเล่นเกมอื่นกันนะ Resident Evil เองก็เตรียมตัวจะมารอนะวันนี้น่าจะได้เลยนะอุ้ยยุ่งอะไรอ่ะผมแม่งโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคโอ้ตัวเบี้ยวเลย
อได้ผิดตรงไหนก็ไม่รู้น่าจะจบแบดอินแล้วนะตอนนี้การจุดจบของผมน่าจะเป็นแบดอินแล้วน่าจะได้รับการยืนยันแล้วก็ไม่แปลกใจหรอกนะแม่งกดไปเรื่อย Put an end to you! เห็นไหมอาวุธผมมันกระจอกอ่ะไอ้มอนพวกนี้ก็โหดมากนะฮะมันถึกอ่ะต้องเปลี่ยนอาวุธไหมเปลี่ยนแนวอาวุธหน่อยนะแบบควันแบบชงเชงอยู่นี่เองแต่ผมไม่ค่อยชอบอาวุธอันนี้เท่าไหร่นะแต่มันตีแรงนะฮะก็โอเคเนาะเอามาทดแทนกันได้ลองเปลี่ยนอาวุธบ้างนะอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้เขาว่าจะว่าไปทำไมคือ EXP ติดลบแล้วอ่ะผมว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วอุ้ยอ๋อมันอยู่ไหนวะโอ้โหเฮ้ยเอ๊ะโดนล้อมละไอ้ชิพวกนี้แม่งมันรู้ได้ไงวะจะแพรี่กูก็รอไปให้ทันเดี๋ยวกูพอโอ้ยหลวงพ่อใช้ฮาคิว่ะอาวุธชิ้นนี้ถือว่าแรงมากนะฮะตีแรงกว่าอาวุธเราอีกนะแต่ก็อย่างที่เห็นนะคือมันฟันแบบชงเชงชงเชงไงมันดูเหมือนลำมวยจีนเนี่ย It's locked, all right. If McCullum really drank the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe. I can't believe I'm doing this. Stay away! Crush the leg! He's dead! Take its head! โอ้เช้งโอ้โจหูยแม่งอยู่พื้นที่ต่างระดับ Back in the crate! ขึ้นมาข้างบนนี่ก่อนโอ้ย
เดี๋ยวสเตมิน่าหมดนะ น่าจะอยู่ตรงหลุมศพน้องสาวนะมาตรงนี้ค่ะ พวกนี้จะได้เอา EXP มาล้างบาปหน่อยนะ คือ EXP เราติดลบเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่เก่งนะกันไว้ก่อนเว้ยกันไว้ก่อนเว้ยไม่มีเลยนะเฮ้ยตามหามาขลำอ๋อนี่ไงอ๋อมาขลำอยู่นี่มาทำแป้งตรงนี้เนี่ย Good evening, Vampire Hunter. Are you here to end me, Leech? You'll find I will not be killed easily. Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. Speak up, then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred and precious relic. Why would you? You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book. I need the antidote to save this city, McCullum. It is within me to take your words as truth. I want to, but I must know more. What precisely are your plans? A creature called a disaster is about to be unleashed. It falls upon me, as once it did Marshall, to stop it before the whole country is ravaged. I should have destroyed that book. And yet, I wish I could join this battle alongside you. But this crusade is not mine to fight. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire epidemic. Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. If this is some trick, you will be damned, Dr. Reed. Thank you. Can we speak more? Indeed. Why not? โอ้โหมาที่นี่ทำไม Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. He's buried here. Were both your parents killed by vampires? Yes. And yet worse. My father returned to Dublin a vampire and tore out my mother's throat. สรุปคือพ่อเขาเป็นกลายเป็นแวมไพร์และฉีกคอแม่ตัวเอง And who was this man? Carl Eldritch. One-time leader of Prewin. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how to kill leeches. What will the Guard of Prewin do now? Will you stop the Great Hunt? Yes. But we shall continue to protect innocents from beasts like you and your red-headed friend. Like me? I am indebted to you for sparing me at Pembroke. But this won't always be the case. I'm no coward like those St. Paul's Stowe brothers. How long have you known Lady Ashbury? Where is she? And what will you do to her? We saw you meeting her, so of course we investigated. But she is gone. Our scouts reported she has sold some paintings and departed for an unknown destination. Adieu, Vampire Hunter. Until we meet again, blood drinker.
อืมก็โอเคนะเขาก็ให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาไปนะโอเคก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ห้องทดลองตรงนี้แล้วกันนะเราต้องไปคราฟยานะโอเคตามนั้นผมเกลียดตรงที่มันแบบเควสมันชอบหายไปนะมันทำให้แบบปวดหัวนะมึงก็พูดตรงๆมึงจะเก็บปมพนัมซึงเดเละทำไมไหมกูก็ต้องมานั่งตีความอีกก็ได้ผีไหมเนี่ยระแวงไปหมดแล้วเนี่ย I have this thirst for blood. เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบๆคิดเองตรงนู้นจุ๊บปุ๊บอ๋อตรงนี้ไม่เคยมาเหรอเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวจะว่ากันเดี๋ยวเก็บของกันจุกกระสุนเปิดทุกอย่างเคลียร์ห้อง What the fuck ไกลแคนติดเชื้อโอ้ my god เดี๋ยวค่อยลองอันนี้ก่อนนะฮะยาแก้พิษจ้าขาบยานี้ก่อนแม่งสำคัญเท่าชีวิตกูเลยสำคัญเท่าชีวิตกูเลยเนี่ยโอเค The blend seems stable. เควสอยู่ที่โอ้โหเราคงต้องลงท่อระบายน้ำใช่ไหม Time to go and find Harriet in the sewers. เอ้าไอตัวนั้นหายไปไหนละคันอะไรอุ้ยรุ่นใหม่สกิลรุ่นใหม่โอ้โหอุ้ยโอเคเดี๋ยวออกมาก่อนรอก่อนอุ้ยออกมาก่อนแม้แต่มนุษย์หมาป่าก็ติดเชื้อว่ะเกมเราจะยากขึ้นเรื่อยๆนะแต่เลเวลเรายังติดลบอยู่เลยผมยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนยาเลยนะตอนเนี้ยจะจบเกมอยู่แล้วแม่งกูยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนยาอ๋อตรงนี้ก็คือเชื่อมกับไอ้ทางข้างล่างนี้อ๋อโอเคเควสอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะ
จริงๆตรงนี้มันเป็นทางลัดนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอังเคิลลุงแซมด้วยนะฮะอ๋อไม่มีคิดไปเองโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับของเราไม่มีอะไรนะ EXP เราติดลบนะฮะอัพอะไรไม่ได้สักอย่างนะเพราะฉะนั้นก็เราไม่ต้องไปสนเตียงก็ได้ชีวิตติดลบลงมาตรงนี้ทะลุมานี่เนาะแล้วก็ทะลุผ่านตรงนี้ลงนี่เอ้ยเข้าตรงนี้ไปเลยดีกว่าตรงนี้จะมีทางลัดอยู่ก็ทะลุมาตรงโอเคตามนั้นจ้ะถูกทางปะเนี่ยอ้อมก็ได้โอเคแล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ทะลุมานี่เลยระวังตัวแถวนี้มีคนนะถ้าผมนี่ไงโอ้โหมีเย็นเยอะมาพุ่งมาดิพุ่งมาขโมยเอ้ยชินี่เฮ้ยอะไรวะมึงทำอะไรกูเนี่ยทำอะไรอะไรตุ้งเฉงโอเคแป๊บหนึ่งนะมานี่แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะข้างหน้านี้ตรงมานี่จะทะลุมาเลยนะน่าจะอยู่ตรงท่อระบายน้ำเพราะฉะนั้นผมจะไปที่ไอ้นี่แล้ววาร์ปลงไปข้างล่างเลยนะมันจะเป็นทางลัดนะฮะมันเป็นทางลัดนะมันจะไปตรงไปท่อระบายน้ำเลยนะมีดนี้มันตอบโจทย์จริงๆว่ะดาเมจได้นะแต่ว่าถ้าฟันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันทำให้ผมช้าแต่ดาเมจมันได้อะผมก็เลยต้องใช้แล้วล่ะคือฟันไม่กี่ทีไอ้พวกเวล24ตายเลยนะถ้าเป็นอันเก่านี่มันจะปันสัก4ทีมั้งประมาณนั้นก็ถือโอเคนะแต่เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันประมาณนี้เนาะออกซ้ายลงมาไม่ต้องตรงไปลงไปข้างล่างเลยข้างในกำลังสู้กันไม่ต้องยุ่งก็ได้โอ้โหไรแคนดูดิอุ้ยฟันมึงหมาป่าไม่กี่ทีเองฮะโอ้ทำให้เลือดเต็มไว้นะถ้าผมเดาไม่ผิดอยู่ในท่อระบายน้ำแน่นอนนะนั่นนะ
นึกว่าใคร I know I promised you I'd make everything right. ทะลุมานี่โอเคงั้นเราลงไปเลยนะโอ้โอ It's locked, all right. จริงๆถ้าเราฆ่าคนที่ถือกุญแจพวกมนุษย์อะไรพวกนี้เราก็จะได้มานะหรือไม่ก็อาจจะต้องอัพความเป็นเพื่อนหรือเปล่าโอเคผมไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะเกมนี้แต่ถ้าสัญชาตญาณเกมเพลย์ก็บอกว่าเหลืออีกชาปเตอร์หนึ่งอาจจะ7ชาปเตอร์8ชาปเตอร์เป็นอย่างน้อยเกมมันราคา200 กว่าก็คงจะชาปเตอร์ไม่เยอะหรอกแผนที่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมันก็วนๆอยู่ที่เดิมนั่นแหละดูก่อนว่าเขายังเป็นมิตรหายหมดเลยเว้ย This place has been ransacked. อาจจะเป็นเรื่องแล้วนะฮะ They've all been slaughtered. Pre-one? No, not their style. ไม่ใช่สไตล์ของพวกเขา Where has Harriet gone? She must have left a trail I could follow. โอเคสรุปคือเราต้องมาหาอีป้านี้ใช่ไหมเดี๋ยวออกเตรียมตัวนะฮะไม่มีเว้ยงั้นตามรอยเลือดไปแล้วกันนะจริงๆอะอยากได้อาวุธใหม่แล้วเกมมันจะมืดหน่อยนะฮะเพราะว่าผมต้องเข้าโหมดนี้ในการมองเลือดนะฮะแล้วก็มันต้องประมาณนี้แหละฮะต้องประมาณนี้ไม่อย่างนั้นผมไม่รู้ทางเปิดปิดนี่แหละมันช่วยผมอะไม่งั้นผมก็ไม่รู้ทางเลยเฮ้ยนี่มันท่านผมเดินช้ามึงจะไปไกลทำไม Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss. Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right. But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. Why did you choose me? Only you could provide a modern, scientific answer to this ancient, mystical threat. What kind of modern answer? Disease, contagion, and contamination. How they course through veins is your dominion, my child. Your choices have made you. Only you can save this land. Speak to me of this ancient threat. The blood of hate. Vessel of the wrath of the goddess. When she awakens, a disaster will be born into this world, for she is hunger and anger.
What is your true appearance? I do not understand. This is who I am. Blood? You are made of blood. Surely you are joking. Why would I? And no, I'm not made of blood. I am blood. Blood is what I am since my birth and for eternity. But who are you really? Tell me your name. I am your maker. I am the servant of the Red Goddess and protector of this land. I have many names. Just give me one, then. There are those who call me Merdin Wild, the Wild Horned Man. But I never was a man. I was born out of blood. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original carrier. The well from which this corruption flows. I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse, born from, drenched in, and driven by the blood of hate. What is the blood of hate? It is the curse of the goddess. It is the hunger in you, the need for blood, the will to strike and to punish, to spit in the eye of God. Tell me about this disaster, creature. I know London fell victim to such a thing in 1666. A disaster is pure anger born through blood. Its name means bad star, for they only appear when our queen unleashes her unquenchable wrath upon the world. And who is this queen? She is the Red Goddess, the Queen of Blood. In my youth, 100 lifetimes ago, she was worshipped as the Morrigan. She is my mother. She is yours, too. The Morrigan? The Celtic goddess of war? Is this a ruse of some kind? She has been worshipped in many forms throughout the ages. The true nature of the Red Queen is beyond your comprehension, eluding even mine. But know this, she is a vengeful mother. So the disaster is some sort of accident. A disease vampires carry dormant in their blood, waiting to emerge. That's your modern answer. But a disaster is at the same time both less and more. Tell me what it is then, in your own words. A disaster is the pure will of our queen. Whenever she dreams of walking this earth, she awakes in this putrid vessel. I only wish to know how to put an end to this epidemic. To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know. McCullum used such a serum when trying to kill me. However, I have produced a more efficacious version of the antidote. Your final task awaits you at the end of these tunnels. I've known for ages you were worthy of this challenge, my champion, Bittersweet. What will happen thereafter? What future awaits me beyond these dark tunnels? Your fate, my child, and the fate of this land. A disaster is about to enter this world to smite us all and teach us humility. You are our final hope. Will it be over then? Once I've defeated this creature? Yes. The threat will dissipate like so much smoke. For you will have purified สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณลอนน่าด้วยนะฮะ And then what? What will become of me? How would I know? I am no god, ฉันจะไปรู้ได้ and ยังไง your fate is in your own hands. For you are our champion.
โอเคสวัสดีคนล้านหน้าด้วยนะฮะที่ผมเงียบไปคือให้ตัวละครมันพูดนะฮะจะได้แบบอย่างนี้เลยนะผมไม่ใช่แชมเปี้ยนของคุณ You tricked me. My sister died for your schemes. I have brought suffering and tragedy into this world. I am not, nor will I ever be your champion. Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary. I understand the grudge a child bears towards his father and mother. Be brave, my child. นี่ไอโฮไม่ได้แล้วหรอไม่เห็นเลยก็เดี๋ยวก็ทำไอ้นี้ให้จบก่อนนะก็จะเป็น Resident Evil เลย เนโฮทำอยู่นะแต่ก็อันนี้แหละคือผมอยากจะทำให้อันนี้มันจบก่อนไงผมอยากจะให้เกมนี้จบก่อนแล้วค่อยไปเนโฮแต่จริงๆก็เนโฮก็จะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเรางอนขนาดไหนถ้างอนมากก็เล่นน้อยลงต้องห่วงเล่นอยู่คือมันแค่เสียศูนย์นิดหน่อยนะฮะอันนี้คือไอ้ตรงที่เราสู้กับไอ้ยักษ์โอเคเนี่ยผมหายเล่นใหม่เลยอย่าเศร้าฮะอันนี้คือทางที่เรามาตอนแรกโอเคอย่าเพิ่งเศร้าฮะเล่นใหม่เลยฮะนี่ของโอเคหมดแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงทางนี้ก็เดี๋ยวค่อยเล่นไปเล่นหยุดอันนี้โฮเพราะว่าเดี๋ยว Resident Evil มาก็น่าจะยิงยาวเลยเป็นเกมที่น่าสนใจดีนะอีกอย่างมีซับไทยแล้วก็ภาคไทยด้วยนะทำให้ Resident Evil นั้นดูน่าเล่นเป็นไหนๆเลยนะเอาจริงตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยนี่มันทางออกไปไม่ออกปวดหัวเข้าไปแล้ว4ภาษาไทยมาแล้วนะผมเข้าเมื่อเช้ายังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยนะแสดงว่าอัปเดตแล้วสิถ้าอัปเดตแล้วเดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตนะฮะอาจจะให้ดูตอนเที่ยงหรือไม่ก็อาจจะเป็นเกมเรือนะฮะก็ต้องดูก่อนเดี๋ยวจบอันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูคือเมื่อเช้านี่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยฮะไปดูเดี๋ยวไปดูน่าจะอัปเดตตอนที่ผมไลฟ์อยู่นี่แหละเพราะว่าเมื่อวานผมก็เข้าไปก็ยังเป็นภาษาอังกฤษแต่มีแซมไทยนะคือมันแปลไม่หมดก็เลยไม่ได้ These poor skulls didn't stand a chance. โอเคตื่นมาพบความจริง This is despicable. เห็น EXP ตัวเองแล้วกูท้อเลยเนี่ย-700โอ้โหใจเย็นๆนะจ๊ะ Oh, I'm sick. So sick. Doctor, help me, please. I'm in such pain. I'll be glad to be of assistance. Oh, like your help, Doris. Liars, all of you. โอ้ยป้ามาทำให้น้ำปนเปื้อนเกมลดราคามีอะไรแนะนำเปล่าครับ I've been such a bad mother. บัตเตอร์แลนด์ไหมฮะบัตเตอร์แลนด์ก็น่าเล่น Queen นะ herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature? ใจเย็นมาสกปรกนะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเมื่อกี้กูฉี่อะไรเข้าตัวเอาว่ะโดบแล้วน้อง
ป้าใจเย็นโอ้ยไอ้ต้องรอโอ้ยเดี๋ยวขอตั้งสมาธิในการเล่นก่อนนะแป๊บนึงป้านี่มันโหดป้าคนนี้มันโหดจิ้มนมอุ้ยอุ้ยมีบิงออกบิงสัตว์ด้วย I was a good mother. ดูก่อนว่ามันมีลูกน้องไหมผมต้องระวังตัวหน่อยนะอุ้ยอะไรอ่ะฮะไม่ตีไม่ได้ I think it is. How infinitely, how intensely, how irredeemably are you allตีไม่ได้ suffer now? ป้าเฮ้ยกูตีไม่ได้ตีได้แล้วโอ้เก่งซะด้วยตายBlood, feed me, give me their lives. โอ้ยมีลูกเด็กไอ้ชิแม่งสู้ไม่ได้แม่งลุงมีส้นไปได้อยู่โอเคโอ้ยเดี๋ยวต้องจริงจังหน่อยนะแป๊บเดียวแม่งคือมันเล่นไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยทำไมกันอีกครับ Feed your รถ child. เฮ้ยต้องใช้ปืนเดี๋ยวSuch innocence. โอ้ยลนไอ้ยะไม่อันเชิญลูกเด็กเยอะแป๊บนึงคือผมมองไม่ค่อยชัดนะตอนนี้มันแดงไปหมดเลยไงคือพอลูกเด็กมันมาพวกผมมองไม่เห็นลูกมันนะฮะโอ้ยอีนี่โอ้โหเดี๋ยวEat, for this is my body. โอ้ยต้องถนอมสเตมิน่าหน่อยโอเคอุ้ยไอ้เช็ดตีไม่โดนเอาปั่นไปแล้วปุ๊บแม่งพอตีไม่โดนปุ๊บแม่งมันเอารัวเลยนะ I will reap เดี๋ยวนี่เอากระบอกนี้ innocence, abundant of the forgive, tread the crow. ชื่อลูกเด็กไอ้ชื่อแม่งน่าจะเอาครับยาเลือดมาเยอะกว่านี้เฮ้ย
โอเคโอเคถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ขอโทษก่อนนะขอโทษไว้ก่อนนะเพราะว่าไอตัวนี้มันโหดจริงนะฮะดูมันคือมันจะไม่ติดสตันนะฮะGive me more. They are so young. เชี่ยเอาออกก่อนนี่เลย Do you think your champion defeated me, my child? No one could ever defeat you, mother of us all, for you are our every root and leaf. You've always been my most amusing son. Then go back to sleep, my queen, and smile at us from your dreams. Did they feel my wrath? Have they suffered enough? More than ever, mother of us all. Until the next time. Until the next time. โอเคเมื่อวานเพิ่งจัดอ๋อเพิ่งจัดไปอ่ะก็ดีฮะก็ดี So it's over then, young Ekon. You have put an end to this terrible menace. Old Bridget? What are you doing here? This is my realm, Ekon. This is Suaskal territory. But they were all massacred by the monstrosity that Harriet became. Others will come, engendered by deceitful vampires. I don't mean you, of course. I thought you'd been slaughtered, with all the other Suaskals. I was up above, in search of help when Harriet suddenly turned into that thing. I have no idea what it was. It's over now. London is no longer shrouded in the disaster's shadow. We're all safe. Yes, you prevailed in the end. I hope you'll forgive me for the way I treated you when first you presented yourself at our gate. No need to apologize, really. Perhaps there will be no stories told or songs sung of what happened here today. But I'll know the truth. Jonathan Reed, newborn vampire, stepped forward and saved us all. I'm honored to be part of this city's legend. Thank you, old Bridget. May I ask you just one question? How could I refuse you anything now? I'll answer just as I answered Lady Ashbury when we met a few nights ago. Who are you? Really? I was born with the name Bridget Eleanor Wellington. In 1738, my beloved and immortal husband decided to preserve my beauty and youth forever by making me drink his blood. You were Lord Redgrave's wife. Then the pompous fool rejected you, did he not? It was about 200 years ago. Peace found me in time. And I sincerely hope it will find you too, now that all is over. No, it's not over. I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman I love. I feared you would say that. Go then, young Ekon, and face your fate. Just remember that I'll always be here for you. London has been cleansed. This catastrophe came about when an ancient malignant will crossed paths with mortal imprudence. For now, we are safe. For now. My craving for blood remains. Red like hate, red like hunger. Red as life and death, passing from one immortal to another. From predator to victim. Patiently biding its time to rise again. London has been cleansed for now,
But there's a simmering hatred, fear, and old grudges. When will we succumb, mortals and immortals alike? The next disaster is only a matter of time. My only hope now is to catch the woman I love, to understand why she fled, and unmask the secret that has been lurking in her blood for so long. โอ้โหรู้ใช่ไหมว่าเราไม่มียากับกระสุนแล้วเพื่อน รู้ใช่ไหมถ้าสู้อีกก็ไม่มีแล้วนะยากระสุนผมหมดแล้วนะเดี๋ยวต้องคาบยาแดงเผื่อไว้ด้วยเนาะเมื่อกี้สถานการณ์เมื่อกี้สอนผมแล้วนะผมต้องมีมันไว้ต้องขับรถได้ Well, this is it. Lady Ashbur's domain. Why am I not surprised it's not on any maps? I'd better hurry. โอเคโอ้โหเอพิโซด7อยู่ไหนเนี่ยไม่มีอันนี้น่าจะใกล้จบแล้วนะฮะไอพวกนี้แม่งไม่ได้อัพเลยคือเฮียรู้ใช่ไหมว่าเราหมดแล้วนะคือตอนนี้ไม่มีกระสุนแล้วนะกระสุนปืนสั้นหมดกินนัดเองเหลือ4 นัดยา4ก็ยากินน่าจะพอแต่ยาเลือดไม่พอนะอาจจะทำให้มีปัญหามึงแก้วBeautiful morn, my child. It looks like dawn is here at long last. Can't you just leave me alone? Your precious queen has been sent back to the bottomless pit from whence she came. The nightmare is almost over. I am here to say goodbye. The sun's warmth exhausts me. Soon I will rejoin my queen in her endless sleep. It is over. You did well. So our beloved mother will just go back to sleep, now that enough people have suffered. Is that it? No, Jonathan. The Morrigan has been appeased because you dared confront her. You have prevailed, my bittersweet champion. And what are you to her? Her counterpart? Her opponent in some timeless game? She is my mother, my dreadful and sour-tempered mother. She is yours too, in a way, but you are not born from her terrible womb like me. You are but a distant child. What does she seek? Revenge? Retribution? She seeks nothing, since she only dreams of it. In the ancient tongue, when I was young, her name meant ghostly queen. Pray she never fully awakens, for her wrath knows no bounds. Why did Harriet Jones become a disaster? You are the doctor. You hold the knowledge needed to answer such a question. Have you the answer? I noticed that all the Icors were female, as if a male couldn't endure the metamorphosis. Harriet was also a bitter and resentful woman, as was her daughter. If the Morrigan prefers despoiled women to become the vessels of her wrath, we should be thankful that but one disaster hath been cast upon this wobbling world. Icors seem to carry various diseases. They did not merely turn people into skulls. Their presence alone spreads death. Who knows whether the Red Queen awakens when cursed mortals endure such epidemics, or if the contagions emerge like a curse as she awakes. This is not over. I am here to find the true origin of the blood of hate,
'Tis unwise to interfere with a tale rooted so deeply in the suffering of others. What will happen to Ascalon? Will you let them run the country from the shadows? I don't interfere with petty political intrigues. Ascalon was built upon the lie of a lineage. Such a deceit cannot last forever. But Lord Redgrave definitely possessed Marshall's blood. Untainted blood from the greatest vampire knight. Really? I wonder how he managed to acquire it. Perhaps I should retrieve this artifact before going back to sea. What will become of the vampire hunters? They will never stop searching for William Marshall, for he escaped their 2 great hunts. Remember that you too are now on their dark list. What will become of the Brotherhood? I foresee trouble for them now that your progeny considers becoming the new primate. But I'm certain the current primate has no wish to resign. Exactly. And I am not fully convinced your progeny truly understands what dreadful power he is about to defy. No. I must know why Elizabeth fled here when I discovered she was the original healthy carrier. No, she is not what you say she is. That is a secret you will discover soon enough. And you? Why are you here? Which new thread of which old twisted plan are you seeking to pull now? Tell me the truth. I am just here to salute my sons and to bid them fare thee well. Your sons? Plural? My God, will you ever stop speaking in riddles? Perhaps I am too old for your spoken language. Perhaps you now have so many subtle words you no longer hear the simplest ones. Tell me about William Marshall. Why is his blood so strong? He is not stronger than you, only older. You are strong, Jonathan Reed. A champion of your time, chosen to defeat a threat spawned of this generation. Is he here? Is William Marshall here? Is that why you're here now, too? Have I not already answered that question? อะไรวะ ไอ้ยี่นี่คนตี His blood was not tainted. The blood Lord Redgrave possessed. That which I used in the serum. But what if it had been? Then you would have failed, I suppose. For the blood of hate would have corrupted you too. When he fought me, Geoffrey McCullum used a serum made of King Arthur's blood. Since then, I have discovered that it was vampire blood. Whose blood was it? You just said it. It was the blood of a king. The blood of the champion I chose to save this land in its time of greatest peril. King Arthur was also your progeny. Why am I not surprised? Yes, he was. But he failed in the end. And for centuries the land suffered his defeat. แม่งคิงอาร์เธอร์เป็นแวมไพร์อีกเอามึง Who are your sons? Why do you bid them farewell now? You are my son, as is William Marshall. วิลเลียมมาร์แชล This is madness. How many have you created? Who else? Shakespeare? Isaac Newton? I see. Alfred the Great? Francis Drake? Thomas More? Guy Fawkes? My progeny is scarce, for I rarely feel the urge to protect this land anymore. But yes, one of those you named is your immortal brother. Maybe you shall meet one night. บางคนนะครับเมื่อกี้เน็ตหลุดเน็ตหลุดแม่งมีเชคสเปียร์มีนู่นนี่แม่งสักวันคือจะได้เจออีกโอ้โหแม่งสักวันกูได้เจอเชคสเปียร์
นี่ไม่ใหญ่เจ๋งมากชอบใช่ไหมถ้ามีภาค 2นี่มีเชคสเปียร์มาจอยมาวาดรูป So that is all we are to you. เจ๋งดี Puppets you create to defeat some threat born from a dreaming devil. No. You are my sons. I am proud of you. I mourn when you fail. เกมนี้มันเชื่อมโยงไปหลายอย่างนะมีคิงอาเธอร์แม่งกลายเป็นแวมไพร์เฉยเลยกูงงเลย มีวิลเลียมเชคสเปียร์ด้วย Speak clearly then, and answer my last question. What is it? Did I defeat the epidemic? Now you've found the castle, Jonathan Reed. Only you can answer that. Farewell, my child. I shall dream about you soon. โอเคเสร็จสักทีตอนนี้มันจะเช้าแล้วนี่หว่าเจ้าช่วยกล้วยทอดอันนี้บิงไม่ได้ It's locked, all ประ right. ตูล็อก The castle walls look decrepit. Maybe I can find a way to sneak in. ตอนนี้คือปัญหาคือเราไม่มีกระสุนนะคือถ้าต้องสู้อีกทีนึงยาก็ไม่พอแล้วนะ ก็ตายไปเลยนะ ถ้าไม่ให้ผมเติมของผมก็ตายแดดเปิดไม่ได้อยู่ดีคงไม่มีอะไรมั้งแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทแล้วกันแต่เท่าที่วิ่งมาก็ไม่เจอกล่องเลยนะแม้แต่กล่องเก็บของก็ไม่มีนะ I cannot enter. The lady of the manor isn't expecting visitors. ไม่ต้องตกใจนะที่เห็นวิ่งนี่คือวิ่งมั่วนะโอเคตอนนี้เราเข้าปราสาทมาแล้วนะ Maybe it's just my imagination, but I think I smell Elizabeth's perfume. She must be here somewhere. เธอต้องอยู่ที่นี่สักแห่งทำไมมีที่เก็บของ This castle is falling apart. เฮ้ยโอ้แสดงว่าอลิซาเบธอยู่มานาน Like มาก most castles, this one has a crypt, and it holds something special inside. อันนี้น่าจะเป็นห้องของเจ๊โอ้โหโคตรหล่อ Elizabeth, my love, you allow my portrait to watch over you while you sleep. I'm flattered. ดีใจจริงๆอ่ะมึงดูข้างล่างนั้นสิเหมาะกับการโดนส้นตีนรู้ใช่ไหมเฮียว่าเราไม่มียาแล้วเนี่ยกระสุนก็หมดเนี่ยตู้อีกรอบก็ไม่เหลือแล้วนะ That sweet fragrance, Elizabeth's perfume. She was here, and recently. อยากกระดาร์กโซห้องนู้นใครวะนี่ ปี1700 โจโคแบล็กฮูดเจไอจาโคแบล็กฮูดThis painting looks suspicious. อ๋อแม่งช็อตคัท
ทางที่เรามาอ๋องงในเครื่องฉันไม่มีเดฟโฟเดสอย่างงี้เนี่ยซื้อสิฮะเกมมันราคาถูกจะตาย I can't believe I'm doing this. น่าจะทางนี้แหละขอตังค์ฮะ ได้ฮะผมให้ไม่ได้เพราะว่าผมเองก็ต้องเอาไปซื้อเหมือนกัน เกม32 บาทอะจริงๆมันก็มีช่วงแจกนะก็เราฟังข่าวสารนะเอาจริงๆนะต้องไปทางไหนวะเนี่ยเริ่มบนแล้วตอนนี้ผมงงแล้วฮะกูอยู่ไหนเนี่ยตายเถอะเช่าอันนี้ประตูนี้เข้าไม่ได้ลงตรงนี้มีทางลับเหรอเอ้าทางไหนวะเนี่ยทางไหนวะอันนี้อ่ะไม่ใช่นี่คือห้องข้างบนก็เนี่ยมันมีประตูเดียวอันนี้ก็เปิดไม่ได้อาจจะมีห้องใต้แถวๆนี้หรือเปล่าลองออกมาดูข้างนอกดิแล้วกดเมื่อกี้เอ้ยนี่หลุมศพบรรพบุรุษเอาไม่ใช่ไอ้ไปทางไหนน่ะโอ้กลับบ้านเลยจุฬาธานกลับบ้านเราปล่อยนี่อยู่คนเดียวทนไม่ไหวแล้วนี่ไงไอ้ตรงนี้ก็คือไอ้ที่เห็นข้างนอกแล้วก็เราก็มาตรงนี้อย่าบอกว่าติดบั๊กอีกแล้วไม่นะตอนนี้ฉันไม่รู้จะไปทางไหน
ำไมเธอไม่ทำให้มันง่ายอลิซาเบธเธอแค่เดินออกมาหาฉันใช่ตรงนี้เอาจริงนะ Elizabeth, my love, you allow my portrait to watch over you while you sleep. I'm flattered. โอ้อันนี้หอไอเฟลยังสร้างไม่เสร็จเลยปี1888แม่เจ้าเจ๊อยู่มานานขนาดไหนวะเนี่ยไปทางไหนเนี่ยฉันหาทางไปไม่เจอนี่เหรอมีทางลับหรือเปล่าคิดเองอันนี้คือห้องเปียโนไอ้ที่มันยากกว่าสู้กับบอสก็คือหาทางไปต่อนี่แหละงงชิบหายเนี่ยกูก็ไม่มีทางไปนะหรือว่ามันซ่อนอะไรไปวะอาจจะมีเป็นแบบประตูลับหรือเปล่าเนี่ยผมหาทางไปไม่ได้แล้วเนี่ยไม่งั้นกูจะถือว่ากูจบเลยนะเพราะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยทางวนเฉยวนตีนกูปะเนี่ยเกมมึงสร้างไม่เสร็จเหรอเนี่ยอันนี้ก็คือออกมาอันนี้ก็คือข้างล่างเรา What the heck เอ้าเดี๋ยวเราไปดูเจ้าอื่นนี่เฮียเขาเป็นอย่างกูไหมเนี่ยกูจะจบแล้วเนี่ยกูจะได้จบแล้วเนี่ยมันมีประตูบานสุดท้ายโคตรน่าสงสัยเดี๋ยวผมจะไปลองดูเจ้าอื่นนะว่าเขาติดเหมือนผมไหมแป๊บนึงนะต้องดูเจ้าอื่นแล้วล่ะถ้ามาทรงนี้เพราะว่าเหมือนกับตอนเกม Remember Me นะก็คือRemember Me ก็ผมก็ติดบั๊กเหมือนกันนะฮะกว่าจะผ่านได้ก็ต้องไปเช็คเจ้าอื่นก่อนนี่แม่งกดมาแม่งมีช่องกูสัตว์เดียวแล้วจะดูช่องตัวเองไงเนี่ยดูเพื่อดูไปแม่งก็ไม่เคลียร์ลองดูเจ้าอื่นสิเจ้าอื่นเขาเป็นเหมือนเราไหมดูก็ดูกันสดๆนี้แหละตัวแอล
คือมึงเอาปุ่ม PlayStation มาให้กูเจ้าช่วยแล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยมันเอาปุ่ม PlayStation มาให้ผมกูจะได้จบเหมือนคนอื่นแล้วเนี่ยท่าน What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. What the fuck แล้วอะไรมาขึ้นหน้าจอกูเนี่ยออกไป Here's another switch. I should keep looking. เจ้าคนดูต่อไป What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. อ๋อรู้ละมันให้หาเนี่ยโอเคมันไม่ต้องดูแล้วโอเคเรามีเป้าหมายใหม่ภารกิจใหม่กูก็ดูกันสดๆเนี่ยแหละแล้วไอ้ที่ขึ้นมาตรงหน้าจอผมนี่คืออะไรอ่านก็ไม่ออก Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. แต่มันไม่ทำงานเราเจอดาบโล่ไฟHere's another switch. I should keep looking. ดาบโล่ไฟโอเคมองตรงที่มันเป็นปูนอ่ะอันนี้มองตรงที่มันเป็นปูนไหมตรงไหนเป็นปูนก็กด What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. แล้วก็กดอันนี้ Voila. เฮ้ยโอ้ยังไงล่ะเดี๋ยวเราไปทำงานละเกี่ยวกับช่วยธนาคารโอเคครับผมตั้งใจทำงานนะโอเคไล่ขึ้นหน้าจอกูนี่มันคืออะไรโอเคแล้วก็อันนี้ใช่ไหม Drop your Ui. sword, father. You have nothing to be afraid of. Shall we abandon this then? Shall we lower our heads? No, never. You taught me that. Blood is approaching. Old but young. How strange. Shall I drink it? Smite it? No, father. He is a friend. Please, rest. I'll take care of it. Caution, Elizabeth. Deceit runs through these veins. I know, father. What took you so long, Jonathan? เจ๊ Is this really him? Yes. This is William Marshall, 1st Earl of Pembroke, servant of 5 mortal kings.
former regent and savior of England. The greatest knight who ever lived, according to some. And you called him father. For he gave me eternal life, and much more. I have so many questions, Elizabeth. You always had questions, Dr. Reed. Now that I stand before you both, in this vault, I know not where to begin. We still have a few minutes left. แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ activate นี่ออกก่อนมันเอาออกได้ไหมเนี่ยเอาออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งเล่นทั้งนี้แหละถ้ามันออกได้ก็ออก Where are we? เฮ้ยอยู่ดีมึงขึ้นมาจากไหน This is the Ashbury estate. I inherited the title when I purchased the castle. Is this your retreat? Something of a secret place? It's more of a sanctuary, really. This is where I take care of my father, ever since he became unwell. Are you not afraid someone might discover you here? It's not that hard to find. Do not assume that I would hesitate to silence anyone who tried to reveal my secret. Fortunately, it has rarely come to that. Why did you flee here? When you told me I was the healthy carrier, I had nowhere else to go. You mean you had to return to the real source of this scourge? Yes, to end it, once and for all. Will you go back to London? No, Jonathan. I do not intend to. And what of your daughter? Charlotte is a strong, independent woman who's about to come into money. I took care of everything. Now it's time for her to shape her future. I have destroyed the disaster, this creature that Harriet Jones had become. สวัสดีครับผม The epidemic is no more, and London will recover. In time. Yes. You did well, Jonathan. You truly saved the city. Yes, we did. Despite all obstacles. I'm truly convinced we did it together, Elizabeth. I cannot bear knowing I was the cause of all this. Through the use of my own blood. No. This catastrophe was the result of unethical experimentation. And the will of a creature so inexplicably evil, she exceeds all the terrible wonders I have seen since my death. But it was my blood all along. My corrupted blood of hate. The poisoned blood of my father. A healthy carrier. That's all I am. Why are you hiding William Marshall here? How could I not take care of him? He sacrificed himself by giving me the only dose of antidote he had. He gave you the antidote? Yes. And in doing so, he knew he'd have to be confined here. And yet he volunteered. That's how great a man William Marshall was. And still is. What do you do for him? I visit him as often as possible. I paint the landscapes he will never see again. I feed him with my blood. You feed him? You barely sustain yourself on the weak blood of the dying, yet you give him your blood? After he saved me from the blood rage, I swore I would never kill to feed. He said the same. Is he dangerous? What do you think? He is a thirsty Ekon who has not fed in centuries. An elder vampire driven by an urge to kill and spread the blood of hate. No redemption, then? And yet he thinks he has been offered immortality by the angels to protect the feeble and to smite the unholy. Can he communicate? Yes. Sometimes he even seems like the noble knight who saved and raised me. But you know, the malice never fully leaves his eyes. We could cure him. It's too late. The blood of hate has run for too long. The antidote would not work on him. I tried. Believe me, I tried.
William Marshall infected you. He is the true original carrier. Yes. But he saved me by sacrificing himself. Saved you? How? The tears of angels. The cleansing of impure blood by an older, more powerful blood. It worked on me, did it not? Yes. Blood is the definitive key to our species. Scowls, cleansing, lineage. Do you really think it worked? It has, Jonathan. I was nothing but a beast who took pleasure in slaughter. I roamed across Europe, reaping my bloody crop. It was the blood of hate. But my father's antidote cured me. Who are you, really? How could I answer that? I went through many lives and identities to reach this day. To you, I am Elizabeth Ashbury, and that's all I wish to be. I understand. And I respect your desire for privacy. Thank you, Jonathan. เมื่อกี้มันให้เลือกแบบจริงจังนะเมื่อกี้มันให้เลือกจริงจังก็เลยแบบเจ๊แกแม่งถือมีดทั่วหัวหลุด ทั่วหัวหลุดเลยนะ How did you meet William Marshall? He was an Ekon for centuries when he found me. He saved me from certain death by making me his progeny. Why did he choose you? You should ask him that. Did you ever blame him? Not even when he was infected and bit me. He is my father. He raised me. He taught me how to behave. What about us? What do you mean? You know my feelings towards you, Elizabeth. But you left without a word. So I'm worried about your feelings towards me. I love you, Jonathan. I've loved you since the moment I saw you rescue poor Mr. Hampton in that filthy slaughterhouse, forgetting the danger as you turned your back, like the newborn fool you were. You should have told me. No, Jonathan. The William Marshall myth lies at the heart of so many hostile plans. I could not risk jeopardizing his safety. So why did you come here? You knew I would follow you. I can't let you go. Because I know now the blood of hate is still in my veins. No one but I can put an end to this tragedy. I can help you. You can trust me, Elizabeth. I know, Jonathan. You have been the most loyal ally these last few weeks. But this is my duty. Would your protege agree to speak with me? I have so many questions for him. Go on, Jonathan. But be careful. ถ้าลุงไม่ทำอะไรผมก็ไม่กระซวกลุงนะอย่ากระซวกผมนะ Yes? Sir William. My God. You really are William Marshall. You served Richard the Lionheart and his brother, King John. It is such a privilege to meet you. I did in my day. Come closer if you want to speak. For my hearing isn't what it used to be. I think your hearing is fine, sir. What is it you want then? ผมคิดว่าคุณได้ยินดีแล้วไปใกล้ๆมันก็กัดกูดิ I found your research on the antidote. The tears of the angels. What ingredients did you use? Once I understood what the ingredients were, I used the tears of King Richard and the pure blood of the valiant Boadicea. King Richard and Boadicea? How did you find such relics? It took me many years to locate their hiding place. Then I had to learn the formula. If I recall, it belonged to an ancient brotherhood. The Order of St. Paul, I believe.
And did it work? Yes. The tears cleansed my poor Elizabeth's blackened heart. It was such a blessing to see her smile again. I found and defeated the disaster that was threatening to smite London. You should know that the city is safe for now, Sir William. Then may I call you brother? Did you resist its poison? Even a scratch from a beast so evil could endanger you and all those you care for. You also defeated one in 1666. Who was it? She was a malicious witch who spread plague throughout the city with her army of rats. She had been hiding in a bakery in Pudding Lane for months when I finally found her. How did you defeat it? We fought for hours. In the end, I had to lock her in St. Paul's Cathedral and burn the building down. I wanted to be sure she was destroyed. The blood of hate. How does it affect you? Do you feel it now? The blood of hate? Yes. Nothing more than a sneeze, really. A sneeze held for so long, you could blow a fortress down if you released it. I would like to ask you about vampires. Vampires? What about them? Considering your experience, please tell me what you know. They are terrible creatures. I have seen and fought many in my time. Foul temptresses with sharp claws and shrieking beaks. I have never seen such a creature. What are you talking about? Of course you've never seen a creature like them. Vampires are deadly, swift and implacable. Where did you encounter such creatures? The last time I saw one was in a Celtic temple near Salisbury. A terrible and god-forsaken place full of ghosts and pestilence. Can we speak about the Morrigan? The Red Queen. What of her? You met her, did you not? Just once, but she never ceased to sing to me. I love her song. It is a song of blood and war. I only wish she would sometimes let me rest. Do you know who she is? I don't want to discuss this in front of my sweet Elizabeth. Why? For a time, she too could hear the Red Song. The steps she danced to its melody brought pain upon the world. Do you remember Myrddin, your maker? Only God is my maker, for he created everything on this earth. He blessed me with eternal life through his archangel, Michael. But Myrddin, Michael, is a vampire. He made you a blood-sucking creature of the night. Blood, yes. I used to drink it from the throats of the unworthy. Then I was punished for my deceit. During my penance, I rely entirely upon my sweet Elizabeth. Tell me about Elizabeth. How was she infected? I do not wish to discuss it. Please, Sir William. I need to know what the blood of hate is. How is it transmitted? After defeating the disaster in St. Paul's Cathedral, I returned to my retreat, infected. This is where my sweet Elizabeth found me, for she heard my pain from across the sea. Where is this retreat you mentioned? In London, under Temple Church, beneath my empty tomb. I always loved to sleep there while listening to the bell above. What happened then? The blood of hate had twisted me into a rage-filled man. I attacked my progeny and infected her too. Forgive me, Elizabeth. I failed you. You bit her again.
Is that how she was infected with the disaster's blood? I think I understand now. Elizabeth fled, and I fell to my knees, begging for forgiveness. I swore I would find a way to make things right. How did you meet Elizabeth? Times were tough. I had awakened to protect the land from a new plague. I heard her sing for her dead family. Singing for her death to come. I chose to save her. When was that? It was so long ago. A few years after Elizabeth of England and Catherine of France established their alliance against Spain. What did you do? I raised her as my progeny. After she left to see the world, I rebuilt her deceased parents' inn. Owned it as William Thorne for a time. Those were good years. Did you really sacrifice yourself to save her? That was the only righteous path. The blood of hate made me betray her. I am at peace here. I can think about what I've done and how I failed. Do you not want to be cured? No. This hunger is mine. I would feel empty without it. It has been part of me for so long. All I want is quiet. Silence. You agreed to be confined here, then? Yes. Once I was sure she was cured, I asked to be locked down here. I deserve it. The world needs it. We could set you free. Let you out. Isn't that what you want? I pray for the day I'll see the sky again. I have all but forgotten its colors. I could walk and do so many things beneath the stars. But I doubt it will be wise to release me. Then will you stay here and repent? Elizabeth told me it will not be long now. I cannot wait to feel the sweet caress of her hand on my cheek after so long as she releases me. Has the time come? Yes, Father. Why not unleash me then? To see the sky a final time. You already are the sky, and all its stars. I'm not defeated, for I welcome the sword you bear, for it is mine. You were never defeated, my lord. Farewell, Father. เจ๊อย่าหันมาทางนี้นะ And to you also, Jonathan. อ้าว What do you mean? I can't stand what I've become. This healthy carrier, as you put it. The flames will purify the poison that runs in my veins. No! I won't allow this to happen. I am death, Jonathan. Wherever I go, I can't stand it. I am Dr. Jonathan Reed, champion of Murden, chosen to save England from the vampire epidemic. I could cure you. What do you mean? We are creatures of blood, Elizabeth. Everything about us is in our blood. With time, I could perfect the antidote William Marshall gave you. Trust me, for time is on our side. โอ้โหถ้าไม่มี ability Six Sense That is a risk I cannot take, Jonathan. I won't bring another such disaster into this world. Elizabeth, no. Trust me. I can save you. How could I trust you, Jonathan? How could I take such a chance? I'll stay here with you then.
as long as we must until I find a cure. You have no idea what you're talking about, Jonathan. Despite his madness, William was strong enough to starve for centuries. I doubt we can do the same. That's where you're wrong, Elizabeth. Since I murdered my poor Mary after my rebirth, I vowed to never take a life again, and I've succeeded. I'm not sure I have the strength of character. I'm not like William. I'm not like you. Let me teach you then. Come with me, my love. Oh, Jonathan, if only this could be true, but I really don't know. We'll run away. Go to the deepest forests, the highest mountains. Untouched by man, we'll hide in solitude until I find a cure. Do you trust me then? Until the end of the world, my love. กูเกลียด activate six sense เรียบร้อย One prayer for the summoned called by this song. Child born from darkness, whose path he must find. Now the song is sung and your path chosen. England is safe, for you หนีมาอเมริกา I wish you a peace duly earned for the centuries yet to come. And they will come. I bid thee farewell, my champion bittersweet. หนีขึ้นเหนืออย่างนี้แสดงว่าไปแคนาดา again, and I'll soon join her slumber. Until alas she rises, woken by the hunger never fed. เนี่ยตามมาหลอกหลอนอีกอ่ะโอ้โหโอเคก็จบสำหรับแวมไพร์นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยนะจ๊ะไม่ได้พูดคำนี้นานแล้วกันปกติปิดเลยโอเคงั้นก็เจอกันอีกทีก็ดูว่าจะเป็นเกมอะไรนะอาจจะเล่นในโฮคันรอ Resident Evil นะเพราะน่าจะได้วันนี้โอเคงั้นน่าจะพอเรื่องนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวขอดูเช็คดูว่า Heart of Iron มันเล่นได้หรือยังถ้าเล่นได้แล้วก็ตามนั้นนะฮะก็จะเล่นโอเคงั้นก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยล่ะ